Nunghak Lalruotsang, kan lawm khawp el che, thiem taluo, ei kut kha la zuk ben nawk reng reng ei tiu. Freshers-hai kha tuhin stage-a mi hung kai pek ro le. Now we will be having the introduction of the freshers. Vawisun hi in ni poimaw tak a ni leiin, nangni freshers-hai leia inkhawmpui ei ko a na, a phur tak lem hmang ding a nih. Ka hming chu Lalneihung a na, Munga tiin mi ko thei. Tuhin BA Women in Degree College, major subject-in Pol Science ka lak a, kan chu mek a. Ka hungna khuo chu Parbung a nih, ka lawm e. Ka hming chu Biaksang a na. Parbung-a hung ka nih a. Hei upa se se. Tuhin Women College-a BA first year ka hung mek a, ka lawm e. Kei ka hming chu Robert Lallianzuo Zote ka nih a. Bissau College-a kai ka na. Riekhuopui-a hung ka nih a. Bissau College-a first year Sociology Honours ka lak a nih. Ka lawm e. Jeffrey Zote a nih a. Rengkai-a hung ka nih a. Chun tun Saint Dominic College-a Sociology Honours ka lak. Ka lawm e. Kei ka hming Jyoti Vanchaimawi a na, Churachandpur-a Mobile Field-a inthawkin ka hung a, tuhin Bissau College-a Education Major first year ka thaw mek a nih. Kei ka hming Lucy, Haflong NC Hills-a inthawk ka na, tun Mizo Modern Class 11 Arts kan chuk a, ka hobbies chu dancing. Kei ka hming chu Helen Boykin a na, Sima Churachandpur Manipur-a inthawka hung ka nih. College chu Lady King College-a inthawka hung ka na, chun Honours English, chun ka hobbies chu hienga Freshers Meet a fe khawm ti ka nih. Ka hming chu Vanlalhring a na, Jowai-a inthawka hung ka nih, tuhin Lady King Hostel, College-a class 11 science. Ka hobbies chu magazines le newspaper read. Tam tak lakah kan program hai hmang thei dinga mi ṭhuoi le hmasa ding lawmthu kan hril che. Ram rimsi tak, tlang ram le khawsak tak kan hmu lang khawm. Ṭhalai hai inchukna tieng panga hma tieng la pan thei ding le Shillong hmun chen chena student hieng zat zat hma tienga inchuk insang lemna dinga malsawmna i la pek leiin lawmthu kan hril che a. Nu le pa hai hmu phak naw, sung le kuo laina hai hmu phak nawna rama hrisel naw le hnuoia inchukna hai sunzawm thei lo thei an nih. Chuong chu lo dingin, vawisuna fresher hung khawm hai po po an hriselna taksa an kut a kan inkawl thei che a. Nangin in veng pek la, inchukna ṭha taka an inchuk ding course hai zo chena hrisel thar, ṭhatna thar pe ding kan ngen che a nih. Hmangaitu hai an ṭulna hmun nangin hmangaitu ding hai rawn pek la. An inchukna hmun senga hotu le principal le thuneitu hai lakah sakna khawm an hmu tir kan ngen bawk che a nih. Inchukna sukbuoi theitu nunghak tlangvalna suol tam tak khawm a um thei a nih. Chuong lakah khawm chun khawmin lungril thienghlim taka ṭha chen ma. Reng a chunga ka lawm sak a. Roster. Kan dan nan thawka kan hringtu ran an ni tam i ti kha. Ei, hai hung phusit na thau mai. Lunglai a. lawm e. Kangmin Father, a chunga ei lawm tak zet a nih. 2007, 2008 sunga Hmar Students Association Shillong Joint Headquarters-a President ding ti tak kha in sin seng ka lo ti ding ta. Dingin an mi thlang kim ve ding ka pawm a. HSA thupui, sinin, hrilin, sanin, thawin, serve the nation ti hi kawng iengkima zawma phur suok dingin, vawisun October ni 13, 2007, HSA Freshers Social cum Annual Meet-a mipui pungkhawmhai le Pathien hmaa kan ti. HSA awpdan tala ka um chun a maw kei phur ka tih. Kei. HSA thupui sinin, Vawisun keini Shillong Hmar Students Association, Shillong Joint Headquarters hin hotu thar dinga kan inthlanghai, vawisun hin thlang tlinga umhai chu mipui hmaa chau ni lovin nangma hmaa khawm kan inngirtir a nih a. Hienghai hi mi ṭhenkhat ta dingin ring zo an lo um naw deu el rawi am, an nu an pahai chun an lo sit deu el rawi am. Ana chu Lalpa kan Pathien David chu a unauhaiin Goliath that ding chun insit hai sien la khawm, Lal Saula meu khawmin nang em hin chu hlei naw ni ni, ama chu chin ti an do, an do ṭhang a ni ta, nang chu naupang dek el i ni si a, an ti ang khan midang han lo sit deu a ni khawmin, aw Lalpa kan Pathien, hnena chu nangma kuta um a ni kha, kan hnam suk le zalentu dingin mi siem la, hei kan inthlanghai hi, kan hnam ṭhuoitu dingin, kan khawtlang ṭhuoitu dingin, kan ram ṭhuoitu dingin, kan kohran ṭhuoitu dingin nangin hung hmang la. I thu ang taka an intiem ang bawkin i thu ang taka ṭhuoia an umna anga thaw thei dingin nangin an chunga mal mi sawm bawk rawh. Kan Lalpa Isu hmingin kan ni che. Tuhin hla min awi dingin Hmar tlangval hmelṭha le hlasak thiem Johan H. Lalmalsawma. Thank you. ka nia, College of Education. Hi taka ka hung ngir hi kan phalang khawp el a. Nuhmei ka ni leia, ka ni ram ding a ti aw, ka ti leu a, ka lungril chun pakpui tam tak um lai hi. Amiruokchu HSA hai ditsakna bochuom an min hlan hi hmang lo thei ka ṭhin naw a, kei chun ka hung ngir a. In sung hin mawi taka in hun Shillong-a in hmang kan nuom bakah, eini hnam chawimawitu in ni theina dingin ditsakna tam deu kan hung hlan cheu a. Chun vawisun hin HSA office bearer hai kha an thil thaw hi an nasa em em a, ei hriet phak naw a. An tlan lawn le an taksa an seng hai, an pawisa an seng hai, petrol an seng hai po po kha a tam em em a, kan hung hrietpui cheu a. Chu chun nakie ta ei chief guest-in a hril, a bul taka a hril kha, spiritual, ka hung char hin ka feel a, pastor hai le tam tak an um a. Kha lei khan spiritual deuin ka um a ti kha ei theinghil naw ding, ei ṭanna ni sien la. Iengkim ei ṭanna hi Pathien a nih a. Pathien kha ei lungrila um chun iengkim an dik vawng phak a nih ti kha ei hriet dingin ka nuom a, vawituk hin. Ei hmang hai khawm kha a sie pakhat khawm a um naw a. Ei sie, ei nuna ei sie inkawp thiem chun a ṭhatna vawng a nih ti hai kha ei hmu hril nuom bawk a. Chu chun inzak lo ding, M.Com ka thaw lai khan Delhi-a khan North East-a mi kha first year-a khan, previous-a khan paruk kan um a. Kan ṭawng ngai ṭhak naw a. Question dam hi kan indawn ngai naw class-a hin. Chu kan hotupan fim a tham a kha NEHU-a lo hung hlak a nih a. A kar chang hung hlak a, ama chun North East mi hi an ṭawng ngai naw a. Class ei nei khawm hin iengkhawm indawn ngai naw a, a san chu an chin te inthokin an nu le an pahai khan hnung tieng an puk a, hnung tienga um ṭhang an nih a, chuleiin chun iengkhawm an hril ngai naw nih a ti a, ama chu kha kha a sawt ta ni chu kum 10 hma an ta. Chuleiin chun vawisuna ka hril nuom nawk pakhat chu, class-a ei umhai annawleh ruol ei pawlnahai, thil ei va thawnahai hi inzak nek hmanin iengkim ei hriet nuom lem ding, ei hrietna kha ei hmatin inzakna ei tlan hmangsan ding. Kei le kei kan to tawk ding a. Pu Laltuklien. Hi laia hun in mi pek lawm ka tih. Infuina a rengin pakhat pahni vel hang hril ka tih. Hmar student a tum el ta ding khawma, hun hi aw, hun in mi hmang naw raw se. Hun hi eini nei siem a, eini nei hmang dinga siem a nih. Sap ram hai chun kha hma khan time is money an ti kha. Sap ram le ram changkang hai chun time is life an ti an ta. Time is life. Chuongchun hmang ta ngei tiu. Ei hun hmang thei ngei tiu ti hi ka zuk hril ni sien la. HSA Shillong Joint Headquarter hi ei hnam Shillong-a mi, Shillong-a mihai ei rengin an mi ṭhuoi a, hnam ṭhuoitu, nu le pa, nakie le aw, kohran rama, hnama, rama ṭhuoitu dingin la nih. Chu ding chun hre tlat inla, naupangte hung inchuk pei hai khawm ei hma tieng peia, why not the best ti hi kan cha cheu ni raw se. Lalpan in rengin fresher le midang dang hai malsawm raw se. Pu Reverend J. Huplinnitham, President EFCI, lawm tak zet che. Hmar haiin ei bak ti nawk hlak ei tih. Sungkuo inkhawm ei na inhal chang um a ta, inbak chang um a ta. Khang hai tuok reng ding a na, amiruokchu kha po po ei bak samna hril khela, ei bak nawk chu thil ṭha nei pha pha le a ni ei ta, ei zawm si naw a. A thamral nawk mei mei tho a. Kha ding kha ni lo ding vawisun nia hung hai khung khawm hai po po kha chu. Tuta hai po po kha ei ri tlang inla point a tlawm bawk a. Exam na man kha zat meritorious award ei sem dawk thei a. Kha chau ei zawm thei naw chun meritorious award kha iem ni ta nga ta ti kha inngaituo ve nawk ei ta. Tin chun ei fiel sien la. Le tuhin hla tieng pang ei ngaithla nawk ta ngei ta. Miss Esther Ramdinmawi. Hung tum sin la. Mister HSA Freshers 2007. Civil Riatpuia. Prize ei pek hmain tawi interview lei nei la ṭhang a ding hmel ṭha thei bawk a. Hi laia Thangsuokun Orpa hi female ṭha 2006 HSA Freshers Miss a ni mai. Le lawmin i hming hi CVL Hriatpuia an ti a, i hming lam sei hi i hming kan hre thei ti. C Vanlalhriatpuia. Tuhin khawlai hmuna mi um a? Modern Writing. Khawlai, school kai ni an naw le, workshop thaw mi ni an naw le, cycle sie mi ni. Shillong College-a class 12 arts ka zir. A lawm khawp el hi i hung pek a. Men, an le vacancy la ruok am? Full in home. An le. Biakchhungin i ta ka nih, ti se iengtin nge i chhang ang? Biakchhungin ka ta i nih a ti chun, kei pawh i ta ka ni ve nghal e ka ti a. Miss Esther Ramdinmawi. An dik maw i hming? An dik maw? Esther Ramdinkim a nih. Chuong chu i hming kha indik takin ei hril pek ta. Esther Ramdinmawi. Vacancy la ruok am? Oh, no. Khatin mipui hma ka ngir ta, ka um dan po po khan kei hi thim thei awmin kan lang ve lam nang ta. Maw, a thei ve lam. A thing la tha lawm kut la ve nei tiu. He pui ni bak sa sin la kan pali. Tuhin Miss le Mister hai pek a nei dai nei zam chara. Vote of thanks mi hril pek tu dingin Tlangval David Royte, Secretary Public Relation, HSA Shillong Zone Headquarters. Ei ko hal ding a nih. Zan hun ṭha hun lo hung petu, ei Pathien kuoma lawmthu ei hril hmasa sien la. Lawmthu hril ni tam tak vawisun ni nei a. A bik takin ei Hmar student hai. Vawisun ni sakhmel lawmum tak el Pathien boruok thienghlim tak hai ni pek a hi, ei hang suk thei thei ding hi lawmum em em a. Chuleiin chun a hmasa takin Pathien kuoma ei lawmthu ei hril ni sien la. Lawmthu hril ding tam tak ei hang nei a hi. A hmasa takin HMPS Shri Preston Tucson, a bik takin ama chunga lawmthu ei hang hril ni sien la. Pastor, advisor le nu le pa, vawisun HSA Freshers Meet mi chawi awmtu hai po po chunga a tharin lawmthu ei hang hril ni sien la. Nangni hai lei chungin hi Freshers Meet hi a puitling. Vawisun nia mi hung po po HSA Freshers Meet a hung hmang dinga hung po po hai chunga lawmthu ei hang hril ni sien la. Hi hall hi mak em ei um a, lawmum em em a. Mipui hai po po chunga a tharin HSA miin lawmthu ei hang hril ni sien la. Vawisun ni hin tu nam mi suk lawm a? Freshers hai maw? Chu baka chu tu am ni ngan ta? Artist hai maw? Ani, hmasak ni hai. Hi, ei ma hin, an hming hai. Zu thil lo khawma, ka lei ka hi kong ni na. A lei khan, a bik takin vawisun, ei Freshers Meet hi, an mi suk puitling pek a ni ti hi em ti ta. An chunga lawmthu ei hril a. Pathienin rawl ṭha pe sien la cheu, hi neka nasa lema mipui hai convince thei ding. Pathienin thui pei sien la cheu, ti chu kan ditsakna kan hung hlan cheu ni raw se ding. Vawisuna thu ei ngaithlak tak ei ngaisang popo hai kha vawng tum tlat ei ta, hi ei hma hin Golden Jubilee la hmang ding a nia, discipline ṭha taka ei la um ding a ni lei khawmin lawmthu ka hril sa ni sien la. Chuleiin chun bial nauhai khawm hotuhai mittlung taka um seng ding le Pathien ti ang taka ei Christian nunphung hi ei chawi lang theina dingin, chu chu advice kan pek ni sien la, ka lawm e. Kan Pathien hmangaitu, mi lunginsiettu. Vawisun nin kan program ding anga kan buotsai. Inchuklaihai, hotuhai kan buotsai ang takin sukbuoi theitu tam tak a um lai. Natna, accident le mimal khawtlang buoinahai khela hlawsittu dinghai kuoma vawisun nin hun tawk kan tlung thei leiin lawmthu kan hril che. I mi ṭhuoinahai po po hi aw Lalpa ropui kan ti a. Nangma thilthawtheina ti kan hrietin kan lawm a nih. Kan hotuhaiin thu ṭha em.